pourra laisser un message après le bip sonore. Bonne journée, au revoir. Quand même assez spécifique, hein. Ouais, c'est ultra spécifique, puis il faut le vouloir de donner des cours, donc en vrai j'ai genre carrément de la chance qu'elle me l'ait envoyé. Et obtenir un conseiller de votre agence, composez les 7 chiffres de votre identifiant Pôle emploi, sinon appuyez sur la touche étoile. Je ne connais pas celui-là, mais il a là. En termes de yaourt, on avait pris des sojacènes coco chocolat et main qui s'est explosé, donc voilà, je l'ai enlevé. Les sojacènes, ils se mettent à faire des trucs à base de coco. La gamme Petit Curieux de chez Björg, Soja, blé complet, bon, il y a toujours du... Je jette une grenade ou pas? J'ai pas l'impression qu'ils soient dedans. Hein. Ah les bâtards! Ouais, ils sont juste à droite. Et il sort de l'autre côté, je sais pas si tu l'as vu. Ouais, moi je me décale un peu. Ouais. Ah, il y en a un, genre là. Non, j'ai pas de grenade. Je suis vraiment hideuse quand je joue. Genre je fais une tête d'abruti, en plus je joue la bouche ouverte, j'avais pas remarqué.